no nii . tervist , tervist . et täna jälle siis meil algamas dubleerimise veebinar . Rõõm teid siis näha siin , kes on tulnud osalema ja ja kuulama meie seda veebinari , et minu selja taga siin siis on jah , üks selline tore plakat , et et ma olen au , au teda nüüd siis olnud siin mitu korda niimoodi kasutada mõnusalt . et siin peal on siis Skyway mudelid . et näha on siis seda kiirtransporti ja ühte unibussidest . et kes veel siis ei tea , et Skyworld Community on siis firma , mis tegeleb siis teise tasandi transpordiga ja see on tõepoolest üks uusim võib-olla tehnoloogia , mida nemad pakuvad ja ilmselt tulevikutehnoloogia selles mõistes , et meil pole ju kusagile mujale väga nüüd kolida kui teisele tasandile . nii et meil on üks väga suur võimalus osa saada siis super , super tehnoloogia lahendusest , mida pakub siis Skyvalt Community . ja mina olen Heli Tennosaar olen siis Skyvalicommunitys olnud aastast kaks tuhat kuusteist . olen juba saanud sellise staatuse siin nagu top ekspert ja olen siis ise ka investor , et investeerinud sellesse firmasse päris palju . ja mind paelub siin selles firmas just see , et , et see on väga-väga uuenduslik lahendus ja et siin on võimalus saada siis hiljem ka dividende oma investeeringu pealt . ehk siis , kui hakatakse ehitama üle maailma seda teise tasandi transporti , siis kõikidel investoritel on võimalus võtta välja siis dividende . nii , aga vaatame siis lähemalt kõike seda , mida me saame teha siis partnerluse poole pealt et need sammud on sellised lihtsad sammud ja , ja toovad nad siis kindlasti alati ka edu , kui neid samme järgida . ja mis ma siis soovitan teile , kui te olete Sky Belt Community poole pealt juba informatsiooniga tutvunud ja teile tõepoolest see informatsioon väga-väga meeldib ja te tahaksite seda ka jagama hakata , siis Sky Belt Community'l on tõepoolest olemas partnerlusprogramm , kust ta nendele inimestele , kes teevad siis nii-öelda tööd info jagamise näol , maksab siis ka tänutasu ehk siis boonuseid . ja kogu see informatsioon on kenasti meil kabinettides olemas . ja räägitakse ka nüüd sellest , et tehakse videod selleks , et näidata ära , kuidas käib siis registreerimine ja kuskohast mida leida et need kõik on ettevalmistamisel , et oleks siis veel lihtsam ennast siia süsteemi registreerida . aga kui te olete registreerunud ja olete saanud endale isiklikku kabinetti , siis vot selles isiklikus kabinetis partnerluse all on võimalus alustada siis nii-öelda informatsiooni jagamist . et tuleb allkirjastada partnerlusleppe ja alustadagi siis partnerina et mina olen siis ja nii partner kui , kui investor . ja mulle väga meeldib seda informatsiooni jagada , sest see tõepoolest on tuleviku firma ja ta on ennast selle läbi juba väga ära tõestanud , et ta ei ole enam startup firma , sest et ta on vastu pidanud juba rohkem kui kaks aastat , millega tavaliselt startup'id siis läbi põlevad , on selline lühikene aeg aga Sky Belt Community's pandi siis tehnoloogiline nagu nurgakivi aastal kaks tuhat viisteist . idee ise on siis väga-väga ammu juba sündinud , aga selle kohta räägib teile siis lähemalt tehnoloogia veebinaril ja uudiste veebinaril Mihkel Liivakant . et järgmine veebinar on temal siis kahekümnendal aprillil õhtul kell seitse et me neid veebinare teemegi õhtul kell seitse , et kõik saaksid kenasti osaleda . nii . vaatame siis samm-sammult läbi selle , mis need õnnestumise sammud siis on . et kõigepealt , kui te olete otsustanud , et tahate informatsiooni jagada , tuleb endale panna mingisugused eesmärgid . et mismoodi te seda siis tegema hakkate . kindlasti tuleb koostada endale nimekiri inimestest , seda kutsutakse saja listiks . väga oluline on ka aja planeerimine ja võib-olla veel olulisem teie jaoks on siis ka inimeste kutsumine kohtumistele . et praegu küll jah , me saame teha ainult veebikohtumisi suures osas , et lubatakse muidugi ka üks-ühele kohtumisi , kui teil on võimalik kellegi juures kodus käia et siis on seda ka võimalik teha , aga kohvikud teatavasti on meil siin praegu kahekümne viiendani ju nii-öelda lukus . aga ma loodan , et see olukord meil siin paraneb ka . siis ma räägin teile esituse tegemisest natukene , et mismoodi seda võiks planeerida endale ja kuskohast võtta endale faile , ütleme siis slaide selle esitluse tegemiseks ja räägin kindlasti ka sellest toetavast juhendamisest , et kelle käest abi küsida ja kuidas see peaks käima . ja veel räägin siis vastuväidetest , sest nende küüsi tavaliselt inimesed kipuvad jääma , et nad ei oska öelda inimestele midagi , kui inimesed küsivad võib-olla mingeid küsimusi selliseid ja ütlevad ka mingeid vastuväiteid siis . küsimuste jaoks ütlen juba alguses ära , on meil olemas üks väga huvitav ja tore raamat sada küsimust ja sada vastust on selle pealkiri ja see ongi kokku pandud siis küsimuste-vastuste põhjal , mida on siis Junitski ise vastanud inimeste küsimustele , mis on siis kõige sagedamini esinenud küsimused . et soovitan seda endale lugemiseks kindlasti võtta , kui mitte just päris endale hankida . et neid raamatuid on minul olemas , on olemas siis Mihkel Liiva kandil ja ka Eve ja Raivo Stenmannil . nii et Raivo on siis meie Eesti kuraator ja Eve on meie tõlkebüroo juhataja . nii et mõlemate käest saate siis küsida endale seda raamatukest . aga vaatame , mis on siis päris kõige-kõige esimene samm , mida me peaksime nii-öelda jälgima , et me ei komistaks , kui me hakkame kellelegi midagi pakkuma ja nii huvitav , kui see ka pole , siis esimene samm on laitmatu välimus . ja teie olete siis , kui te hakkate infot jagama ja mina ka , firma visiitnäod . nii et soovitan siis jälgida väga , et mida te selga panete , kui te lähete esitlust tegema . kindlasti midagi väga niisugust viisakat , et meestel soovitatakse siis pintsakut kanda , naistel siis kas mõnda kena kampsunit , jakki või , või siis kleiti , kostüümi . ja kindlasti väga oluline on see , et oleksite siis tõepoolest pestud ja maniküür ka tehtud , et jätaksite väga esinduslikku ja hea mulje . ja võib-olla veel , mis on hästi oluline , et jälgiksite ka seda , millised on siis teie kehalõhnad et värskendage suud alati enne esitlusele minemist ja mina soovitan lõhnaõlidega olla pigem tagasihoidlikum . et ei jääks siis mõni esitlus teil pooleli , sellepärast et teie potentsiaalne klient mõtleb , et te olete ennast üle lõhnastanud . nii et väga-väga mõistlik on panna endale peale võib-olla hoopis mõnda sellist eeterlikku õli et mina ise soovitan kasutada siis apelsiniõli , mis on hästi tagasihoidlik ja tavaliselt meeldib kõikidele inimestele . nii , aga siis järgmine samm , lähme siis eesmärkide juurde , et milliseid eesmärke meil on vaja siis püstitada endale . kindlasti kõige kõrgemaid loomulikult , aga seal peaksid olema siis sellised sammud , mille järgi me siis alustame ja võiks siis alustada smart süsteemi järgi , et siin on küll kirjas äh, inglise keeles see smart , aga seda saab nagu eesti keelde äh, lahti võib-olla siis ka tõlkida . et S , mina ütleks , et on selge . see tähendab seda , et me valime , et kellega , kus äh, , mismoodi ja miks me seda informatsiooni jagama hakkame ja mis saab siis pärast , kui me oleme seda informatsiooni juba jagama hakanud . nii et meil oleks vaja siis otsustada , milline on siis meie meeskond põhimõtteliselt . et oleks siis teada , milliste inimeste peale me saame loota teinekord , kui on abi vaja , sest mina olen soovitanud väga tihti , et võtke endale alati end kompanjon , et siis on palju-palju lihtsam teha seda esitlust ka . et kahekesi on alati kaks pead et alati võib muidugi üksinda teha , et kui te tunnete ennast juba väga tugevalt , siis miks mitte . M täht tähendab siin süsteemis mõõdetavat , see tähendab , et meie eesmärgid peaksid olema mõõdetavad . Skyfield Community pakub siis partnerlusprogrammis välja arengutasemed ehk siis karjääritasemed ja kõige esimene tasand on liider , mis tähendab siis seda , et te olete leidnud endale kolm ja inimest , kes on teinud investeeringu kahesaja dollari suuruses ja olete ise ka teinud sama suure investeeringu nagu kakssada dollarit . et siis te saate staatuse liider . et seda eesmärki ma soovitangi siis panna endale esimeseks , võib-olla paariks nädalaks , sest esimene nädal on kindlasti selline , millal te tutvute informatsiooniga , teete endale asju selgeks ja alles siis saate hakata informatsiooni jagama nii et väga tore on siis , kui teil on paika pandud , et näiteks kahe nädala jooksul teil on liidri staatus ja võib-olla kuu-pooleteise pärast olete te juba meistri staatuses . kogu see partnerlusprogramm on väga kenasti lahti kirjutatud meie kabinetides , nii et registreerige ennast ära , saate minna vaatama , mis seal kabinetis toimub . võtke lahti siis partnerlus et seda ma pean silmas registreerimise all , et registreerige ennast partneriks . võtke lahti partnerlusprogramm ja seal te näete kõik samm-sammult siis ära , mismoodi kõik see süsteem toimib ja millised on siis arengud karjääriredelil . ja saate lugeda ka , millised on boonused , mida siis firma maksab . et võin öelda , et Skyvalt Community on väga helde firma et ta on üks väheseid , mis , kes maksab viisteist protsenti boonuseid meie investeeringute pealt tagasi , siis tehtud töö eest . nii et soovitan kindlasti teil partnerlusega ka liituda , kui te juba investor olete . nii järgmine täht on siis A ehk aktuaalne . see tähendab seda , et eesmärgid peaksid olema kooskõlas teie mõtetega ja teie missiooniga . ja kui te olete endale otsuse teinud , et siis teie jaoks ongi see eesmärk , siis aktuaalne ka , siis peaksid eesmärgid olema reaalselt saavutatavad , mis tähendab seda , et , mis tähendab seda , et , Teil tõepoolest on pandud sellised eesmärgid , mis oleksid teie jaoks reaalsed , mitte et kui meil on selline karjääriredel seal , kus kõige viimane aste on Sky ekspert , siis teil oleks võimalus hüpata Sky eksperdi tasandile juba kuu ajaga . see tundub natukene üleloomulik et pange endale siis reaalsed eesmärgid , sest muidu teil motivatsioon langeb ja teil kaob nagu selline tuju ja , ja mõte selle asja juures nagu ära . ja kõige viimane ehk tõht-täht on siis täpsustatud ajakava , mis tähendab seda , et meil võiks olla paika pandud , kuhu me siis jõuame mingil ajal . et näiteks ongi meil kahe nädala pärast , et me võiksime olla liidri staatuses ja lisaks sinna täpsustatud ajakava alla käib siis ka kõikide kohtumiste tegemine , et meil oleks need kohtumised siis ka ajaliselt paika pandud , nii on palju lihtsam . nii , aga vaatamegi siis järgmist seda , et me juba ajast hakkasime rääkima , et vaatame , kuidas siis planeerida oma aega . et mida see üleüldse tähendab ? et Skyfield Community on välja andnud väga vahvad mapid , mis on dubleerimise mapid ja seal sees on väga mõnusad aja planeerimise soovitused . aga praegu ma pakun teile välja , et te võiksite teha omale eesmärgid , mis on nädalaks , kuuks , kuueks kuuks , aastaks ja miks mitte ka viieks ja kümneks aastaks . et loomulikult igapäevane tegevuste nime , nimekiri käib ka siia juurde . ja Skyvalt Community selles dubleerimise kaustas ongi võimalus siis välja lausa kirjutada endale sinna kausta , seal on selline mõnus vihik sees , kus on veel rohkem igasugust informatsiooni , mitte ainult siis aja planeerimise kohta , vaid ka ka muid juhendeid . siis siin on võimalus enda eesmärgid kirja panna esimeseks kuuks , kolmeks kuuks ja aastaks , et see on alustamiseks täiesti piisav loomulikult te võite kasutada kalendrimärkmikke , kus on siis suuremad lahtrid , kuhu te saate kirjutada , mida te siis mingil päeval teete ja sinna saab ka kirja panna , et kus te soovite olla kuu aja pärast . aga selles otse välja kirjutatud lehel on see kohe nagu silma all , nii et see on minu soovitus , et kasutage seda dubleerimise mappi ja te saate nagu endale sellise hea stardipaketi selle näol . selles samas mapis on olemas väga lahe selline isiklik nädalaplaan , mida mulle ise meeldib kasutada . seal on kellaajad külje peal ja siis on kuupäevade kaupa kõik ilusasti lahterdatud . ja juhin teie tähelepanu , et see , mis siin all on , kus on kirjas , et tegevuste nimekiri , siis selle koha peal on võimalik teil välja kirjutada , mis tegevusi te teete ja panna sinna näiteks number ette , eks ju . et number üks on , mis tegevus , number kaks on , mis tegevus . et näiteks number üks võiks olla helistamine , number kaks võiks olla esitlus ja nii edasi . ja siis te saate kirjutada sinna tabelisse inimese nime ja tahanumbri , et mis tegevust te selle inimesega teete , et see on hästi lihtne ja , ja selline juba läbi proovitud süsteem , nii et , et seda ma soovitan teil kasutada küll . nii , aga millest meil siis kõik alguse saab , kellele me siis informatsiooni jagama hakkame , need on meie enda inimesed , nii-öelda kõik meie tuttavad , sõbrad-sugulased . et kellele me siis saame informatsiooni jagama hakata ja kõige esimene samm sellel info jagamise teel on siis kontaktide nimekiri . et me võiksime koostada siis saja inimese nimekirja , et see ei pea kindlasti olema saja list . see võib ka olla kolmesaja või isegi tuhande inimese list , miks mitte . et kui on väga palju tuttavaid , siis pange aga julgelt kõik kirja ja võiksite alustada siis seda loetelu tegemist niimoodi , et teil on esimese ringi kontaktid , teise ringi kontaktid ja kolmanda ringi kontaktid . et esmalt pange siis kirja kõik need inimesed , kes teile pähe tulevad . see on siis esimese ringi kontaktid , kohe niimoodi kirjutage nimi , pärast otsite telefoninumbri järele , kui , kui meeles ei ole . teine ring on siis need inimesed , kelle te võtate tõepoolest juba appi nende inimeste nimede kirjutamisel võtate appi siis mobiiltelefonid või siis emailid ja panete järjest kirja . ja kolmas ring on siis kõik need inimesed , kellega te oma elus edaspidi kohtute . et kas siis toidupoes , praegu on muidugi keeruline ja raskendatud , keeruline ja raskendatud see , kui te ei saa minna näiteks teatrisse või kinno , aga te saate ikkagi poes kellegagi tutvuda või kohtuda , et näiteks kasvõi , kasvõi siis leti juures , kuigi pakutakse ju meile praegu võimalust , et kaks meetrit peab vahet olema , et võõrastega kontakti astuda justkui ei tohiks . aga vahest ikka juhtub , et minulgi oli siin ükspäev selline lugu , kus pillasin midagi maha ja aidati mul see üles tõsta , nii et , et ikka saab kellegagi kohtuda või paar sõna vahetada . nii et kui meil siis see nimekiri on tehtud , siis selle järgi me saame hakata vaatama endale sobilikke nii-öelda potentsiaalseid kliente ja saame hakata nendega suhtlema . ja sellesse nimekirja , siis ma soovitan jätta kõvasti ruumi , et oleks võimalik kogu aeg sinna juurde lisada aga vaatame need sammud siis läbi , et , et kui meil see nimekiri on tehtud , et mis me siis , milliste sammudega me võiksime siis jätkata . et esimene , esimene selline samm on kindlasti kutsumine , kutsumine kuulama siis esitlust või siis kutsuma , kutsumine endaga kohtuma . et saab siis kutsuda jah , kas üks-ühele kohtudes või siis telefoni teel , et sellest ma räägin pärast natukene lähemalt teine samm on kindlasti see , et osalete veebinaridel . et kõige rohkem ma soovitan iseennast kurssi viia selle informatsiooniga , et veebinarid , tehnoloogia veebinarid toimuvad meil siis korra , korra kahe nädala tagant ehk siis kaks korda kuus ja tavaliselt on eestikeelne esitlus siis teisipäeviti . järgmine ongi plaanis kahekümnendal aprillil kell seitse õhtul . et eestikeelset esitlust teeb siis Mihkel Liivakant . ja kui me oleme ise webinaril osalenud ja kutsunud ka oma kliente webinaril osalema , siis pärast on hästi oluline teha nendega järeltööd . et kindlasti helistage neile , küsige , kuidas neile meeldis ja suhelge , et võib-olla neil tekkis küsimusi , et kui te hoiate nagu inimesel nii-öelda huvi üleval , siis tõenäoliselt see informatsioon on seda väärt , et jagada ja tõenäoliselt inimene siis võtab sellest ka osa . nii et neljas samm olekski siis kaasamine süsteemi ja inimese poolt siis ka toetus , kes seda klienti või siis enda süsteemi kaasab . et see toetuse pool on hästi oluline , et inimesed , kes tulevad Skyvalt community'sse , ei jääks siis üksi , vaid et neil oleks siis tõepoolest tugi kogu aeg olemas . nii et seda ma ka kindlasti väga-väga toonitan teile . nii , aga vaatame seda kohtumistele kutsumist natukene lähemalt siis , et kuidas me saame inimesi kohtumistele kutsuda . et telefonikõne kaudu on see kõige lihtsam . et praegu just kindlasti kohe ainult telefonikõne kaudu , sest et kohtuda on palju keerulisem kui siis helistada . ja mida siis teha ? kõigepealt iseenda jaoks selgeks on see , et äh, miks te siis inimesele helistate , mis on teie kõne eesmärk ja looge endale stsenaarium ja püüdke seda siis järgida ka , et äh, tuttavatele inimestele helistamisel , ma tean , läheb alati kõne alguses äh, kõigele muule ja siis tuleb alles juttu sellest , miks te helistasite . nii et äh, kui teil on olemas äh, paberi peale välja kirjutatud äh, märksõnad , on teil palju lihtsam oma mõtet uuesti tagasi tuua selle juurde , miks te äh, helistasite , et äh, ja , ja kui te ka takerdute , siis täpselt samal põhjusel on hea vaadata korra paberi peale , et äh, mida, millest te nagu rääkida tahtsite , et see aitab teil äh, keskenduda sellele vestlusele . nii et äh... kui me siis seda vestlust hakkame tegema , siis oleks meil vaja tuua enda jaoks välja põhjused , mis kasu saab siis teie klient , kui ta tuleb Skyvalt community'sse . et mis , mida siin selles firmas inimesele pakutakse , kui ta liitub selle firmaga ja hakkab investoriks või siis hakkab partneriks et kõik need asjad tehke endale sellise lühikokkuvõtena või märksõnadena paberi peale välja , välja pane , pange , kirjutage välja , et oleks siis hästi lihtne teil kohe , kui keegi midagi nagu natukene küsib , kohe vastata käigu pealt siis kindlasti märkige endale ära märksõnad , kui te olete välja kirjutanud terve teksti , et vahest inimestele meeldib kogu tekst , mida nad loevad , välja kirjutada . siin veel on üks väike selline oht , et võib siis , võib siis jääda ka selline mulje , et te loete maha , nii et te peate siis väga harjutama , et ei oleks sellist tunnet , et te paberi pealt loete ja päris kõige enne , mis on väga-väga oluline , viige ennast sellisesse heasse , heasse tundesse , et helistamisel oleks kuulda teie lõbus ja rõõmus tuju , mitte paha tuju . nii et selleks on hea kasutada siis mõnda muusikapala või siis lihtsalt keerutada paar ringi tantsu kasvõi , sest praegu teil enamus inimesed on ju nagunii telefoni ekraani taga peidus , et keegi ei näegi , kui te seal paar tantsusammu enne kõne algust teete , kui see ju kutsub , kõne , kõne alles kutsub . nii kõne ajal , siis proovige olla sellised optimistlikud , entusiastlikud . proovige kõne ajal naeratada , sest naeratus on kuulda teisele poole . isegi kui , isegi kui teid näha ei ole ja proovige siis rääkida ka sellise rahuliku ja , ja selge häälega . et miks see rahulik tempo hea on , just nimelt sellepärast , et te saate ise sellel hetkel mõtteid koguda ja ennast võib-olla natukene jälgida , et mida te siis järgmisena ütlete . ja siit siis jah , veel üks selline meeldetuletus , et ärge päris maha lugege või siis harjutage ennast meistriks lugemisel , maha lugemisel . sest maha lugedes võib tekkida ja tõepoolest olukord , et te kõlate nagu väike robot . nii et siis ma soovitan jah , endale pigem panna märksõnad ja harjutada selle kaudu , nende märksõnade kaudu selle kõne siis tegemist . alati olge valmis ka selleks , et teile võidakse vastata , et tänan , ma ei soovi mõnikord on jah , inimesed lausa olnud sellised väga , väga sellised eba , ebadelikaatsed ja ütlevad päris jämedalt . püüdke ikkagi jääda viisakaks , sest et te ei tea kunagi , millal selle inimesega uuesti võite kohtuda ja mis teemal siis see kohtumine võib aset leida . ja kui te olete olnud selline viisakas ja tore inimene , siis ilmselgelt sujub teil ka see järgmine kohtumine , mis iganes alal see siis ka poleks . aga mina sellepärast soovitan olla tore ja viisakas , sest et teinekord see tänane ei soovi , võib tulla ka sellepärast , et inimesel on sellel hetkel kiire , kui te helistate ja või ta on hoopis teisel lainel ja tal ei olegi , ta ei olegi aega olnud süveneda sellesse mida te talle või noh , tal pole aega , tähendab süveneda sellesse , mida te talle öelda tahate ja ta ütleb kohe ei . et see ei tähenda , et see ei oleks igavene , et ta võib selle täiesti ümber mõelda , kui ta saab rohkem informatsiooni . nii et mina soovitan alati siis jah küsida , et , et kuidas inimesel olukord on , et kas ta saab sellel hetkel nagu rääkida . ja kui siis , kui siis sellegipoolest öeldakse teile , et ei soovi , siis äh, pange äh, kenasti äh, nagu hääle , hääle , läbi hääle öelge , et tunnete , et ta oli väga tore , et ta pühendas oma aega teile kasvõi selle kolmkümmend sekundit ja soovige talle toredat päeva jätku . nii et , et hääl võiks olla teil selline , mitte kuri , et ahah , et nojah , ei taha , siis ei taha , on ju . et vaid , et suur tänu et te leidsite aega ikkagi mulle vastata ja kõike head teile . nii et jälle ütlen , et elus võib tulla ette olukordi , kus te kohtute uuesti selle inimesega ja siis võib-olla jutt hoopis teistsugune . sellel inimesel ka tavaliselt on siis natukene võib-olla piinlik , et ta sellel hetkel niimoodi vastas . nii , mis siis veel telefonikõnede juures on , et väga oluline on siis harjutada seda telefonikõnet , mida te teete , et teil tuleks see hästi välja . esimesed kõned on alati tohutult hirmsad , sest et teil puuduvad veel kogemused . ja mina soovitan siis harjutada oma sõpradega , kui see vähegi võimalik on . võtke mõni hea sõber või pereliige endale appi ja öelge talle , et mul on vaja harjutada . et kas sa saad mind aidata selles ja mängige siis läbi neid stsenaariume erinevate nagu kõne , kõneviisidega . et millised on siis erinevad vastused selles telefonikõnes . aga kui juhtub , et teil tõepoolest ei ole mitte kedagi appi võtta , siis soovitan kasutada tänapäeva tehnoloogiat , milleks on siis mobiiltelefonid , et saab salvestada kõike seda , mida te , mida te räägite ja arvutites täpselt samamoodi , nii et kaamerad on meil juba väga-väga head ja siis te näete ära ka selle , mida te ise selle telefonikõne ajal parasjagu teete . et kas te kogu aeg vehite , liigutate peatäkiliselt , sest hiljem , kui tulevad siis üks-ühele esitlused , siis te saate ennast ju juba eelnevalt harjutada , välja nägema nii nagu teile endale ka meeldib et väga ei vehi , et mina mäletan , et mina vehkisin alguses tohutult kätega kogu aeg , mulle meeldis kogu aeg niimoodi , niimoodi seletada igasuguseid asju . et seda võib-olla oli natukene liiga palju , et , et nüüd ma vehin vahest küll , aga oluliselt vähem . ja mida ma siis veel nägin ja kuulsin selle video pealt olid parasiitsõnad , mida me kasutame teinekord nii , et me ise ei pane tähelegi ja , ja sealt siis te näete ära ja kuulete ära et millised parasiitsõnad teil juhuslikult parasjagu võivad olla ? et kuulake siis oma klienti ka tähelepanelikult , sest see , kui teie puristate oma teksti , ei , ei pruugi alati olla see , mis viib teid sihile . et selline vastastikune vestlus on alati see , mis viib sihile , sest et inimesel võivad tekkida küsimused ja kui ta siis neid küsimusi küsib , siis olge valmis talle professionaalselt ka vastama . ja ärge siis jah , paberi pealt veel kord tuletan meelde , maha lugege . et kokkuvõtvalt siis see kõne võiks välja näha nii , et te valite kõigepealt välja oma saja listist inimese , kes tundub teie jaoks õige inimene olevat . et keda te nii-öelda arvate , et temaga on teil lihtne suhelda kindlasti küsige ta käest , kas tal on aega rääkida . tutvustage ennast viisakalt , rääkige , millega seoses te helistate , võib-olla viskate mõne väikse nalja või midagi , et jää sulaks , et selline kerge ja hästi lühidalt näidake siis inimesele või rääkige inimesele ära , miks te siis helistasite . et harjutada tasub siis sellist kolmekümne sekundi tutvustust selle teema kohta , mis asjus te siis helistasite . ja kui teile ka siis öeldakse , et , et ei soovi , ei soovi kuulda sellest midagi , siis see on ka täiesti okei okay, , sest et alguses võibki neid ei-sid tulla päris , päris mitmeid , nii et ärge siis sellest ära ehmatage . et kindlasti rääkige oma mentoriga sellel teemal . tema oskab teile öelda häid nippe ja häid häid lauseid , mis aitavad teil edaspidi jõuda siis jahideni . et see viimane osa ongi siis see closing'u tehnika just nendes müügi , müügitehingutes ka , aga mitte siis ainult , vaid on ka siis closing'u tehnika mõeldud partnerluse puhul . et mina kasutan päris tihti just sellist , et ma pakun inimesele äri , pakun talle võimalust olla siis partner Skyvalt community'st , kuna see projekt on tõepoolest üliäge ja siin partnerluse poole peal on veel tulemas projekte . nii et Skyvalt community on väga mitmete projektide nagu ütleme firma ja siit need projektid otsa ei saa , nii et kui olla siin partner , siis tuleb siin neid projekte järjest juurde ja kui te nüüd konkreetselt Skyway'd pakute inimesele , siis liitumist selle teise tasandi transpordiga , siis te saate küsida inimese käest esimese küsimuse , mis annab teile väga head tagasisidet ja mis on , kuidas teile meie projekt meeldib . ja mis teile selles kõige rohkem meeldis , mis teie tähelepanu tõmbas , et näidata siis või juhtida inimesele tähelepanu , inimese tähelepanu sellele , mis on positiivne , et mis talle meeldis . ja küsige siis teine punkt , et kui on võimalik kümne punkti skaalal hinnata , et siis milline on teie huvi üldse , et kas te sooviksite selles süsteemis osaleda ? et siis te vastaksite kümme ja kui teid üldse ei huvita , siis vastus oleks , et üks punkt . see annab teile ka tagasisidet , kuhu inimene ennast parasjagu paigutab ja te näete , kas inimese huvi on suur või on väike ja annab teile ka võimaluse , siis võib-olla informatsiooni juurde rääkida , et kui te näete , et inimese huvi on mingil põhjusel natukene väiksem , kui te ootasite . kindlasti rääkige boonustest ja , ja boonussüsteemidest ja küsige inimese käest seda , kui palju tema sooviks kuus sissetulekut saada aga tehkegi seda kuidagi niimoodi hästi pehmelt , mitte te tahate teada , palju ta raha tahab saada või et palju ta juba praegu teenib . et sellist muljet ärge jätke , et te olete liigselt uudishimulik , vaid püüdke jätta mulje , et soovite aidata seda inimest kindlasti ja et milline võiks olla summa , mis siis teda huvitab uusissetulekuna . järgmine küsimus , et kui palju te oleks nõus aega panustama selleks , et sellist summat saada ? ja kindlasti ei jälgigi , et inimene ei ütleks , et ah, paar tundi nädalas , et ja summa on võib-olla siis ma ei tea , kümme tuhat , eks ju . et äh, tavaliselt inimesed käivad tööl , saavad tuhat eurot palka ja panustavad kaheksa tundi päevas , viis päeva nädalas . nii et Skype World Community's ütlen , et saab , saab küll vähema ajaga päris kena sissetuleku endale luua , aga sellegipoolest tuleb aega panustada nagu iga teisegi töö juures . et siin on samamoodi vaja tööd teha . kindlasti küsige inimese käest , et kui palju on ta nõus panustama , kui teie ka olete koos temaga ehk siis näitate talle seda , et te olete nõus teda aitama igakülgselt . ja see on väga oluline inimese jaoks , kes vajab alguses kindlasti tuge selleks hetkeks , kui ta alustab on tal veel kogemusi ju vähe ja kui te näitate , et te olete tema jaoks olemas , siis tal on palju julgem selle süsteemiga liituda . siis kõige viimane küsimus või selline väike provokatsioon võiks olla , et kui mina panustan näiteks kümme tundi nädalas , järgmised kuus kuud , et kas siis ka sina oled selleks valmis , et siis me saame sulle sellise sissetuleku , nagu sa ette , ette ütlesid ja , ja soovisid . et näidake siis et , et te olete sada protsenti valmis selle inimesega koostööd tegema . ja kui siis inimene ütleb , et jah , et ta on nõus ja kui sina panustad , siis lööge käed ja küsige , et millal ja kuidas me siis koostööd alustame . et kas me siis teeme kohe selle partnerluslepingu registreerimise ära ja leiame kohe inimese , kellele me saame teha esimese registreerimise nii et, et niimoodi võiks siis neid samme justkui nagu alustada . kui nüüd on tegu interneti teel vaadatud järelmaksupaketi või , või ühekordse investeeringuga , et on need paketid , et inimene soovib olla investor , siis jälle on võimalus küsida selliseid küsimusi , et anda inimesele valikuvariant ja kindlasti peaks olema selline variant , nagu näiteks siin välja on toodud , et kas me lepime kokku järelmaksu paketis või ühekordses investeeringus , et siis inimesel tekib mõte , et kumma ma siis nüüd võtan , et mitte ta ei mõtle , et kas jah või ei . ja , ja kindlasti näiteks ka see , et kui inimesel on kabinet juba tehtud , et kas siis me kõigepealt valime välja investeerimispaketi või me siis sõlmime partnerlusleppe et mis siis inimest nagu huvitab ? vastuväited on alati selline teema , millega komistatakse ja põhiline vastuväide , mis tavaliselt tuleb , on , et see on minu jaoks liiga kallis , sest inimesed on harjunud , et investeerimine on kallis . et see on ainult rikaste pärusmaa ja nad ei tea veel , et on olemas rahvarahastuse programmid , mis nüüd algavad palju-palju väiksematest summadest pihta . ja nii on ka Skyvalt community's , et näidake siis inimesele ära , et see pole kallis , et meil algavad investeeringud viieteistkümnest , kahekümne viiest dollarist ja järjest lähevad siis kõrgemaks . nii et pole üldse vägagi kallis , et iga , igaüks on põhimõtteliselt , kes käib tööl on võimeline siis tegema investeeringu . kui inimene ütleb , et tal pole liiga palju , nii palju raha , et investeerida , siis kindlasti näidake talle partnerlusprogrammi , sest läbi partnerlusprogrammi on võimalik saada boonuseid ja neid samu boonuseid on siis võimalik kasutada enda investeeringuks ja kasutada ka neid nii , et te saate neid täitsa kohe välja võtta rahana . nii et siin on mitu varianti olemas aga mina ise olen kasutanud jah , suuresti kõiki boonuseid just tagasiinvesteeringuna . kui inimene soovib arutada oma abikaasa või , või kolleegiga , siis andke talle see võimalus . Öelge , et ja loomulikult , see on väga-väga oluline , et te saaksite kindlasti läbi arutada , pereringis on see ju väga tähtis ja palunud te siis et teie klient ütleks siis , et millal siis koos abikaasaga te saate uuesti kohtuda , et kindlasti leppige kokku siis järgmine kohtumine . ja viimane , mis tuleb hästi tihti ette vastuväitena , et see süsteem on jälle püramiidskeem , et järjekordne püramiid . see mulle väga meeldib , see vastuväide , sest siis ma küsin alati inimese käest , et ta seletaks mulle , mis tema jaoks on püramiidskeem ja siis ma kuulen erinevaid vastuseid , mõnikord kuulen ka seda , et oh , et ühed panevad raha sisse ja teised võtavad välja , siis sellega ma nõustun ja ütlen , et tõepoolest , et püramiidskeemis on niimoodi , et seal puuduvad tooted ja teenused . et seal pannakse raha sisse ja võetakse raha välja , et kes mida kõrgemal on ehk siis , kes esimesena liitus , tema siis kõige rohkem ka saab aga Skywealth Community's kindlasti sellist olukorda pole . meil on olemas reaalsed tooted , meil on sertifitseeritud tooted , meil on edaspidi pakutavad teenused . ja näidata saab siinjuures ära siis Ökotehnopargi video , mis , mis on siis Marina Korkas-Minski lähedal ja kindlasti Dubai innovatsioonikeskuse videosid ka nii et näidake inimesele neid uudiseid , et eraldi kohe nupuna meie kabinetides on uudised , mis on kronoloogilises järjekorras ja sealt saab siis kogu informatsiooniga tutvuda ja , ja ise vaadata , et Eesti inimesele meeldib väga ise vaadata . nii et saate lükata ümber selle püramiidskeemi jutu , et ükski püramiidskeem ei oma toodet ja teenust . et Skyvalt community'l on olemas mõlemad nii tooted kui ka edaspidi siis teenus nii et esitlused , kuidas siis esitlusi teha ja kuidas ette valmistada , et meie kabinetides on olemas koht , kus on olemas esitluste slaidid . seal on väga-väga palju slaide , sealt saate valida enda esitluse tegemise jaoks teile meelepärasemad slaidid . aga ma soovitan teil kindlasti kuulata eesti , eestikeelset tehnoloogia tutvustust , mis järgmisena jälle toimub kahekümnendal aprillil kell seitse õhtul et sealt saate te nagu endale väikese ettekujutuse , kuidas siis esitlust teha . ja esitlusi loomulikult võib teha ka kasutades meie brošüüre , meil on väga lahedad eestikeelsed küll ei ole , aga meil on väga lahedad venekeelsed ja inglisekeelsed brošüürid ilusate värviliste piltidega . vot just sellised pildid ilusad , nagu mul siin selja taga on . et ja saate kõik ära näidata seda brošüüri kasutades et mina kasutangi brošüüre just teha , tegemaks viieteist minutilist sellist lühikest esitlust ja pikka esitlust teen ma siis kasutades arvutit ja mul on tehtud slaididest selline PowerPoint ja ma räägin siis sinna juttu juurde . aga kondikava tegemisel on hästi oluline , et mida vähem seda parem informatsiooni alguses anda , et pigem selliseid fakte , mis on juba olemas , mis on juba tehtud , ja üleüldse soovitan esimesed esitlused teha koos oma mentoriga . et esimesed viis esitlust võiks siis teha niimoodi , et kaks esitlust teeb mentor ja räägib siis ainult tema , teie kuulate , vaatate , kuidas ta seda teeb , siis järgmise ehk kolmanda esitluse teete pool ja pool . Te võtate need osad , mis teile tunduvad , et juba oskate ja teate ja kaks viimast esitlust teete siis täiesti iseseisvalt , aga teil mentor on kõrval , et juhuks , kui te kas komistate või midagi kuskil ei tule meelde kohe , et siis mentor saab teid hädast välja aidata ja mentoritele ütlen , et kindlasti andke positiivne tagasiside . rääkige oma , oma siis esitluse tegijale , kes veel alles alustab mida ta tegi väga hästi ja näidake ka kohad ära , kus ta saab paremini teha . nii et suhtuge siis asjasse hästi-hästi positiivselt , et säiluks see selline huvi ja entusiasm selle esitluse tegemise juures . sest esimeste esitluste tegemine ma mäletan väga hästi , kuidas mul käed värisesid ja hääl värises ja põlv värises ja ja sõnad ei tahtnud välja tulla . ja , ja kindlasti soovitan esitluste tegemise juurde võtta klaasitäis vett sest suu kipub ka kuivama päris tihti . nii et nii neid esitlusi saab siis teha lühikesi ja pikkasid , et ise siis saate valida , et kumb variant teile kõige rohkem meeldib . kui te siis juba nüüd esitlusi teete ja teete neid näiteks otse kohtumisena , siis võiksid teil olla olemas erinevad reklaammaterjalid . et meil on olemas nii pastakaid , meil on olemas Skype World Community brošüüre ja on võimalik tellida ka visiitkaarte . nii et andke ainult märku , kui teil see huvi on ja saab teile nimelised visiitkaardid tellida , sest see on alati selline hea , hea nagu märk või , või selline tunnustatav , kui saate usa, ulatada siis oma potentsiaalsele kliendile visiitkaardi , mis on Skyvalt community logoga . nii et soovitan neid siis endale soetada ja pidage siis hästi-hästi meeles , et alati peale kohtumisi , alati peale esitlusi , kus teie inimesed osalesid , võtate te nendega uuesti ühendust ja teete seda päris kiiresti . ehk siis need järeltegevused oleksid kohe praktiliselt peale veebinari või siis hiljemalt päev pärast veebinari , sest statistika näitab , et see inimese informatsiooni äh, nagu värskus ja tema selline huvi äh, on suurem , mida kiiremini temaga ühendust võetakse . ehk siis päev pärast äh, webinari on tal seda informatsiooni meeles seitsmekümne äh, protsendi ulatuses , aga kümne päeva pärast , siis võib-olla ainult seitse äh, protsenti sellest informatsioonist alles , sest igasugused muud äh, toimetused ja siginad-saginad , tulevad peale ja info läheb meelest ära . nii et kogu informatsioon kindlasti võtke siis ühendust . kindlasti tutvuge partnerlus programmiga enda kabinetis ja kindlasti jagage informatsiooni , kuna see on väga-väga informatsiooni jagamist väärt firma nii et mina tänan teid , mina jagan teile jälle informatsiooni kahekümne teisel aprillil kell seitse õhtul . et saate kutsuda oma uusi partnereid mind kuulama ja saate öelda , et ma räägin lahti sellise kondikava või sellise võib-olla stsenaariumi , mille järgi võiks siis hakata informatsiooni jagama ja millele tähelepanu pöörata . ja tehnoloogia tutvustus ja uued uudised on siis kahekümnendal aprillil kell seitse õhtul . nii et olete oodatud osalema . ja kindlasti on väga tore olla siin selles Skyworld community's ka lihtsalt investor , aga palju toredam on olla partner . nii et soovitan teile kõikidele , hakake informatsiooni jagama , olge Skyworld community partnerid ja saage seeläbi sissetulekut kõike, . kõike-kõike kaunist teile ja kohtumiseni kahekümne teisel aprillil .